thejapanesepage.com, beginning Japanese phrases. This week's word is 花火 which means fireworks. Repeat after the speaker. 花火花火花火 The two kanji mean flower and then fire. Flowery fire. During the summer months, fireworks shows are everywhere in Japan. Fireworks for the New Year aren't as common, but probably due to Western influence, you may be able to enjoy fireworks then. Let's hear an example sentence. 昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。 Here is the same sentence slowed down. Try to shadow the speaker by repeating a second after the Japanese. 昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。 And one more time at regular speed. 昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。 Do you remember what 花火 means? Fireworks. Now, let's break this sentence down. 昨日の夜 Yesterday evening. 花火を Fireworks as direct object. 見ました。 Saw. とても Very. きれいでした。 Was pretty. 昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。 Literally, this is yesterday's night. Fireworks. Saw. Very pretty. Was. Here it is 2 more times. Try to mimic the speaker's sounds and rhythm. 昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。昨日の夜花火を見ました。とてもきれいでした。 For more sentences like this, be sure to check out Makoto Plus at thejapanesepage.com/Makoto. それじゃあまたね。